Sa bula vinaka na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, vaka kina vei kemuni ragone o ni vakarorogo tiko mai ena Radio Fiji One na Domo i Viti. Vei kemuni o ni dau vata tale tiko ga mai ena FBC TV ena gauna ni Vakekeli, sa veikidavaki tiko yani vei kemuni ena noda gauna oqo vakamacawa. Au vakavinavinaka ni da na kidavaki rau na noda vulagi ena noda gauna, Aisake Batibasaga, na ivukivuki ni director ena ministry ni qoliqoli, ka vaka kina vei Alumeci Nakeke, mai na cChange. Au kila ni na qai vakamacala tiko o Alumeci ena vuku ni taba ni nodratou veiqaravi. Sa bula vinaka Alumeci. Bula vinaka Nai. Ni bula vinaka tale na wekada ena veiyasai Viti, vaka tale kina vei ira vakarorogo tiko mai ena veitaudaku ni noda vanua o Viti. Au matataka tiko dua na soqosoqo na yacana na cChange. Na cChange na soqosoqo sega ni vakamatanitutaki. Keitou vakatokai keitou me dua na communications organization, e. Se dua na isoqosoqo e keitou veivuke ena kena vakadewataki vakadodonu, vakamatata ka vakarawarawataki na itukutuku me rawa ni matata vei ira era vakarorogo tiko se ra vei ira era kauta yani vei ira na itukutuku. Vinaka, ni tukuni na cChange, o koya ga qoka na C-Web, vei ira e liu era dau kila na itukutuku me baleta na yaca qo na C-Web. Dua mada na kena vakamatatataki ena noda gauna oqo. Vinaka, keitou dau, e liu ni se bera ni keitou veisautaka na yaca i keitou, a yaca i keitou tu na C-Web. Baleta ni keitou, e liu keitou vakarorogo tu na international, keitou a international organization tu, e. Ni bera ni keitou mai, muri, me keitou mai vakadeitaki keitou ena noda vanua. Io, noda vanua. Koya keitou sa qai veisautaki na yaca i keitou kei na cChange. Se na Communications for Change or Communications for Good. Na kena sagai ga me vakadewataki vakavinaka se vakamatata na itukutuku. Vinaka, ni sa mai cChange nikua, na cava soti e tiki tiko ni veiqaravi ni cChange vei ira na wekada me ra na kila ni bera ni tou na qai veitalanoa ena ulutaga ka rawa ni da na wasea tiko na noda gauna oqo? Vinaka, keitou sega ni veiqaravi ga na tabana ni qoliqoli me keitou veivuke vei iratou. Keitou, vei keitou mada, keitou vakatoka ni keitou tu ga me keitou tokona se uasivi na kena tukuni tukutuku. Uasivi tale ga na vei ira, na tu veivuke vei ira na nodratou matanitu, e, na veitabana vakamatanitu. Qo e dua na campaign, koya keitou cakava tiko qo, keitou veivuke tiko kina vata kei ira so tale na soqosoqo, me veivuke kina na kena tutaki na cakacaka ena noda matanitu. Koya yacana tiko qo na 4FJ, se na 4 Fiji movement. Ia e dua vei iratou, ka dua tale keitou vukei iratou kina na tabacakacaka ni teitei, vata kei na, o ratou na tabana ni foresi, vaka tale kina, e liutaka tiko na campaign qo o ratou na tabana iTaukei, e yacana tiko na Wakatu. Ka dua tale, e yacana tale tiko na Set Size. Ena kena, e tolu tiko na campaign. Ena kena sagai tiko me da qoliva na ika ena kena vakarau dina, vata kei na kena lelevu dina. Me rawa ni, kila, ra vakaluveni tiko ga, me kakua ni lailai mai na kena ivakarau, era se bera ni vakaluveni. Keitou veivakavulici tale ga vei ira na, kila, vei ira na noda lewe ni vanua, vaka tale ga kina vei ira na veitabana ni matanitu eso, na kena vakadewataki na itukutuku. Vinaka, au kila, Alumeci, sa rabailevu sara na nomudou veiqaravi. Ena vuku ni da raica yani na veika bula kei na vakanananu e koto, me baleta na nomudou raica na nomudou veiqaravi, mai na vuravura ki na noda vanua, sa dau mai qarava tiko na cakacaka dou vakayacora. Bau vakaevei na gauna oqo, ni raici lesu na nomudou a tiko ena loma ni noda vuravura kei na nomudou sa tiko oqo ena loma ni noda vanua, na nomudou veiqaravi, na kena tokoni na nomudou cakacaka? Vinaka, au kila ni ira na rawa ni tukuna oqori ira na keitou vukei ira tiko. Ia, levu na gauna dau yaco mai na feedback, e vosota ni tukuna kina vavalagi. Mai vei ira na lewe ni vanua, vei ira tale ga na vakalesilesi, keitou marautaka baleta ni yaga tiko ni tu cakacaka, ni sa rawa vei ira. Era tukuna mai ni kila sa matata tiko na itukutuku. Keitou sega ni vakaitavi ga ina vei ira na lewe ni vanua, keitou dau vakaitavi tale ga ena kena volai ena pepa, kena kaburaki na retio vata kei na TV. Na vakadewataki ni tukutuku qo. Vinaka vakalevu sara Alumeci, au vakavinavinaka tiko ena noda gauna oqo vei kemuni na wekada o ni duavata tiko mai ena gauna ni Vakekeli, me baleta tiko ga na Sea Change, vei kemuni na dau kila na veiqaravi ni SeaWeb, sa Sea Change ena gauna oqo, me vaka e vakamacala tiko kina Alumeci. Vakavinavinaka vei Aisea Batibasaga, na ivukevuke ni director ena ministry ni qoliqoli. Ena veikidavaki ena noda gauna oqo, ni bula vinaka, rawa mada ga ni ra kidavaki tale ga na wekada era duavata tiko mai ena gauna ni Vakekeli. Bula saka Nai, au marau vakalevu ni rawa ni sureti tiko na ministry ni tabana ni qoliqoli me mai vakaitavi saka tiko na veitalanoa na Vakekeli na yakavi ni siga nikua. Au vakabauta ni via vakavinavinaka vei iratou na nodatou veikoro, taudaku ni veikoro lelevu, na nodatou veiyatu yanuyanu, ni rawa ni na rawa ni keitou wasea saka tu yani na vakatutu ni kena vinakati me maroroi vakamatau na eso na noda ika qo ni cakau me vaka na kawakawa kei na donu. Ena yakavi ni siga nikua au vakavinavinaka tale ga vei vakailesilesi ni Sea Change e tiko saka qo, baleta ni rawa ni veivukei sara vakalevu. Na vukei vakalevu na ministry vata na matanitu na communication strategy. Ni vosoti au niu sa vosa vakaperitania saka tiko, vinaka. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara Isake ena vuku ni nomuni vakadewataka toka na itukutuku. Au kila na ministry e cakacaka vakavoleka tale tiko ga kei iratou na Sea Change ena nodratou sasaga ni kena maroroi na veika e tu vakavoliti keda, vakabibi ena ika. Na saka, na isa koya sara ga ya, au vakabauta ni qo sa kena ikavica neitou mai dabe vata na veitalanoa ni Vakekeli saka me yaco mai na yakavi ni siga nikua, vinaka saka. Na cava soti dou raica ka rawa ni dau tokona vakalevu kina na cakacaka ni Sea Change mai na ministry ni qoliqoli me baleta tiko na cakacaka ratou vakayacora? Au kila na rawa ni na dua mada na noda cegu ena gauna ni Vakekeli, ni bera ni na qai tasereki tiko yani vakavinaka na veitalanoa ena noda gauna qo. Au sa veikidavaki tale tiko ga yani vei kemuni na wekada na duavata tiko mai ena gauna ni Vakekeli, ena noda gauna vakarautaki, ka au vakavinavinaka tiko ena kena raici tiko yani na bula ni ika, na noda wasawasa, na veika e tu voli kina, rawa tale ga ni na veivuke tiko kina na isoqosoqo vaka kina na ministry ni qoliqoli, me vaka rau tiko na kena vakailesilesi. Ena vuku tiko ga ni nomudou veisemati tiko kei na Sea Change. Rawa mada ga ni na dua na ivakamacala ni na cava soti ka tiko ena ministry ni qoliqoli, rawa tale ga ni veiwekani kei na veiqaravi mai na Sea Change. Na saka au vakamacala saka tiko ya na bibi ni tiko na communication strategy. E levu na gauna e dau, vei keitou mada ga na tabana ni qoliqoli, e dau sega ni tiko na neitou communication strategy, vaka dau ad hoc arrangement tu ga. Tou vakavinavinaka vakalevu saka kina vei Sea Change ni rawa ni mai vakavotukanataki na sasaga oya me rawa ni vakauasivi na kena maroroi na veika bula i noda veicakau se i wasawasa. Koya e gadreva vakalevu me lako kina na ra vakatavulici, ra vakadewataki na itukutuku ni maroroi ni veika bula oqo vei ira na lewe ni vanua. E sa tiko vei keitou na information se na itukutuku, o koya ga me keitou package taka, me keitou qai vakadeuca yani me rawa ni ra kila, me ra ciqoma rawa ka rawa ni ra vakamatatataka na lewe ni vanua. E vinaka ni sa vukei keitou saka tu kina na Sea Change. Vinaka vakalevu sara, Isake, ena vuku tiko ga vei kemuni na wekada ni duavata tiko mai na gauna oqo, sa dola tiko na talevoni na 3220900 kei na 7732901 kevaka e tiko na nomuni vakatataro. Au lesu mada ga ni o ni vakaraitaka na kawakawa kei na donu. Au kila ni rua na ika oqo e kau tiko ga mai na veigauna. Rawa mada ga ni dua na kena itukutuku matata vei ira na wekada ra duavata tiko mai qo. Na vakanananu sa koto me baleti rau na ika e rua qo, na kawakawa kei na donu. Na saka, na kawakawa kei na donu, kevaka da na rawa ni raica vinaka, o koya e dua na ika e qolivi vakalevu sara. Vakauasivi baleta ni via ika kana vinaka, via ika lewe vulavula, e lewe levu tale ga, era taleitaka na, vakabibi o ira na veimakete vaka Asia. Vei ira qo na naba dua se top grade fish vei ira. Koya saka ga ni keitou vakabauta na tabana ni qoliqoli kevaka e rawa ni tekivu i kena na kena ituvatuva ni maroroi ka ni veika ni cakau. E sa dua na itekitekivu vinaka baleta ni rawa ni totolo sara na noda na qai dewa yani vei ira na kena vo ni mataqali ika ni cakau. Ena yakavi ni siga nikua. Baleta kevaka e sega, then it'll be very difficult. Ena dredre ni tou na rawa ni maroroi ira, se me tou vakadavora eso na conservation and management measures ni veika ni cakau tale eso. Ni kau tiko mai o rau na ika e rua qo, au kila ni rau ika kana vinaka. E rau ika lewe vulavula, rau sau levu. Ena vuku tiko ga ni vakanananu ni kena vakatabui. E sa bau vakatabui oti mada ena dua na gauna na vakatatabu ni nodrau qolivi o rau qo? Au vakabauta ni se bera, tiko ga na ituvatuva mai na yabaki rua kei na tolu sa oti, me virikotori vakalawa me sa na maroroi, me taqomaki na gauna vakauasivi ni ra dau mai qeleqeleni me ra vakaluvea ena vula o June, Julai, Okosita, Sepiteba, vakauasivi na kawakawa. Ia au vakabauta ni macawa na ika5 ni June ki na ika9 ni June, na macawa sa oti yani, keitou a na sa biuta saka kina na matanitu levu o Viti ke me dua vei iratou na voluntary commitment. Na kena maroroi na kawakawa vata kei na donu ena noda veicakau. Koya saka ya na loma ni bai ni 3 ki na 5 na yabaki qo me qai vakayacori kina o koya eso na ituvatuva ni management actions o koya e tiko saka na voluntary commitment, e dua saka vei ira ya me na vakatabui na kena qolivi, kena lesiwati se volitaki na ira na kawakawa kei na donu, baleta ni ra na vakaluvea saka tiko ya na vula ya ko na seasonal ban. Vakatabui ni gauna era qeleqeleni kina mai na June, Julai, Okosita, Sepiteba. Vinaka vakalevu sara, vakavinavinaka tiko ena vuku ni veivakadeitaki me baleti rau na ika e rua. Vei kemudou na Sea Change, ena vuku ni kena sa nanumi me na qaravi e dua na cakacaka oqo ni vakatabui. Ni ka dou a lalawaka tale tiko ga mai ni raici tiko na veika bula e tu ena loma ni wasawasa. Vinaka, kila ni da cakava, ni da vakayacora dua na campaign, e tiko dua na nakinaki. Kila ni da sega ni caka campaign tiko ga. Qori na ka keitou a gadreva, kila ni na raica na matanitu me na rawa ni vakayacora kina dua na ka. Na loma ni va na yabaki sa oti keitou a sa tekivu tiko mai kina na campaign qo, na sasaga qo. Kila ni na ka keitou vinakata, kila me lako mai vei ira na lewe ni vanua na, kila ni ra vinakata. Me kakua ni dua na ka me caka tu ga, me vaka da dau kaya top down, e? Me sa lewa beka ga mai na matanitu, keda na loma ni vanua, na lewe ni vanua da qai lomatarotaro, e, baleta na cava? Ia na ka keitou sega ni vinakata na campaign qo, keitou vinakata me lako cake mai vei ira na lewe ni vanua ni ra vinakata. O ira me ra qai tukuna kina matanitu, keimami vinakata qo. Ke rawa ni vakatabui. Au kila mai ni tou sasaga tiko mai na loma ni va na yabaki qo, keitou raica vei ira na lewe ni vanua era sa taro tiko mai vei keitou. Na gauna cava na qai caka kina vakatatabu? Keitou sa tukuna tiko ga vei ira, se bera tiko, ena vakatau kina matanitu. E keitou marau ni na matanitu e sa biuta mai na nodratou. Ia sega ni keitou cakacaka tiko, keitou cakacaka tiko vata kei iratou tale ga na matanitu. Vinaka vakalevu sara Lumeci, au kila ni sa matata na itukutuku vei kemuni na wekada ni dau vata tu mai na noda gauna oqo. Sa na qai dolavi tale tu ga na talevoni kevaka e tiko nomuni vakatataro ena vuku ni vakamacala. Rau sa vakamacala kina veiwekani. Dua tale mada na noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Ia vinaka vakalevu sara na ciqomi tale na noda gauna oqo, sa veikidavaki tale tu ga yani vei kemuni na dau vata tu mai na noda gauna. Vakavinavinaka yani vei rau na veiwekani rau vulagi na ivukevuke ni director ena ministry ni qoliqoli, Aisake Batibasaga kei Alumeci Nakeke mai na Sea Change. Ni vakamacalataki tiko na vakanananu sa koto me baleta na vakatatabu ena rai ni ministry ni qoliqoli. Na veika sa vakayacori tiko ena gauna oqo, qai donumaki tale tu ga na gauna ni nodra vakasucu. Da kila na June, Julai, Okosita, me vaka ni sa vakamacala tiko kina. Bau vakaevei na vakanananu sa koto ena vuku ni matanitu? Na saka meu vinaka na vakanananu saka ga ni ministry. Au bauta ni na matanitu levu sa tiko saka ya me na rawa ni vakamaucokonataki na sasaga saka oqo me na rawa ni tekivu saka ga e dua na kena itikitiki vakaituvatuva ya me sa na vakatabui vakadua na kena qulivi se ra siwati na ika oqo na gauna era qeleqele ni kina me ra vakaluveni mai na June, Julai, Okosita kei na Sepiteba. Vakabauta ni tiko tale so na ituvatuva tarava yani ya me qai dua na management na plan me na rawa ni dua na vaka na lawa tu me na virikotori kina na ituvatuva kece ni kena maroroi na ira, o ikoya na family na ika oqo na kawakawa, na grouper se na coral trout. Na vakalevu, au kila ni sa tu vakaraitaka tiko na vinaka kei na totoka ni ika oqo. Au kila vei ira tale mada ga o ira era dau volitaka, oqo e dua tale ga na tikina bibi e dodonu mo dou na vakaraitaka tiko na tabana ni qoliqoli. Bau vakaevei na veiwekani? Au kila dou sa veiwekani kei na Sea Change. Na veiwekani ki na makete, ki na veivanua, me vaka sa vakaraitaka toka na vanua vaka-Esia, kamikamica sara kina na vakayagataki ni kawakawa kei na donu. Vakabauta na i matata toka na itukutuku ni kena qolivi toka mai na kawakawa vata kei na donu. Na oti oqo e va ki na lima na yabaki sa via na ulu sobu toka ga, sa via lutu tiko ga na levu ni kawakawa kei na donu e ra rawata mai na dauqoli ena noda vanua. Via taura beka na 45 to 60% reduction in catch per unit effort across the country. Kena ibalebale sa lutu sara ga na iwiliwili ni kawakawa kei na donu ena gauna oqo. Dou na dikeva vakaevei se gaunisala cava dou raica kina ni sa lutu sobu ki na pasede dou raica kina oqori na tabana ni qoliqoli? Na ka e rawarawa sara baleta ni na rawa ni sa bolotaki ga mai na veimakete ko ra dau volitaki ika na veimacawa. So we can see what is the proportion to the total reef fish ko e qolivi sa tu mai se volitaka sa tu na noda veimakete. Vinaka vakalevu. Au kila ni sa matata na itukutuku ena veisemati ki na vakanananu toka vei kemudou na Sea Change me baleta ga na kena volitaki. Cava na nomuni rai, Alumeci, me baleta na ivakatagedegede kei na kena sagai me tarai cake tale ga na iwiliwili me toso ena gauna ni nodra vakasucu qo? Vinaka, ni keitou vakayacora tiko na campaign, keitou dau vakayacora tiko na pledge drive, e. Qo ena nodra gole mai ira na lewe ni vanua, vakauasivi ni dau caka eso na soqo. Vaka na hibiscus, vaka na Nadi Festival mai Labasa. Keitou dau taketaka na gauna ya. E sega wale ga ni keitou tukuna vei ira, keitou dau tarogi ira tale ga. Sa bau raica tiko na wiliwili ni qori na kawakawa ni siwata tiko mai vei ira na dauqoli. Vakatalega kina vei ira na lewe ni vanua, vakacava ni vakatautauvatataka mai na veigauna sa oti vata kei na gauna oqo. Raica dua na kena duidui tiko na ira, io. E cava? E sa lailai. E sa sega tale ga ni ka lelevu sara vaka e liu. Io. Vei ira na Vei ira na gole tiko mai me ra mai pledge, keitou dau tukuna vei ira, okay, kevaka sa raici tiko qori, o na raica tale ga na makete, vakacava na kena isau. Ra tukuna sa sau levu. Ia, kena ibalebale kevaka sa sau levu, ni dua na ka sa sau levu, kena ibalebale sa lailai tiko mai. Kevaka e levu tu na kena levu, ena sau lailai. Koya e dua na ka keitou dau tukuna vei ira. Era vakadinadinataka o ira ni sa sau levu dina e rua na ika qo. Keitou sa qai dau tukuna vei ira, vakacava iko na vinakata mo na tokona na sasaga qo, na ka qo na cakava, iko na yalayala. Au na sega ni kania, au na sega ni volia, kevaka iko dau qoli, au na sega ni volitaka. Era kaya, io, e rawa qori. Ia na loma ga ni va ga na vula. Oi, kevaka e yabaki taucoko, e rawarawa sara. Baleta ni va wale ga na vula e rawa. Keitou a cakava tale e dua na vakadidike, keitou raici kina ni vei ira na tarogi, e 95 na pasede era kaya ni rawa vei ira me ra kua ni kania na ika qo, se ra volia na loma ni va na vula. Tukuna ira ni rawarawa, e, baleta ni sega ni yabaki taucoko. Ia, vei ira eso era tukuna vaqo, e sega ni rawa. Keitou tukuna vei ira, e sega ni keitou cava, vakaukauwataka e dua, na nomu gagadre sara ga vakataki iko. Keitou raica na, ni sa sivi qo e 10,000 era sa pledge oti. Ia tiko tale ga vei ira tale ga ko era yalayala ga, era kila, era qai tukuna vei ni sitovi, keitou sa yalayala. Ia keitou sega ni taura na pledge. Keitou sa lako ga na makete, keitou sa kila ni gauna ni vula ni vasu, keitou sa sega ni volia. Tiko tale ga eso era qiri mai. Koya keitou sega ni wili kina vei ira na, koya sega ni ra wili ena lewe 10,000 vakacaca ko era sa pledge mai, e. Ia keitou tosoya tiko ga na kena vakayacori tiko na pledge drive qo. E sega ni dua na ka e sauma, keitou dau tukuna vei ira, sega ni dua na ka o sauma. Na ka na nomu pledge ga qo, au na sega ni kania, baleta kevaka iko na sega ni kania, iko na sega ni vaqara. Kevaka iko yalayala ni iko na sega ni volia, baleta kevaka iko na sega ni volia, o ira na dau qoli, o ira na sega ni mai volitaka. Kevaka o iko e dua na dau qoli, iko ni ko kaya, au na sega ni volitaka, o yalayala na sega ni volitaka. Ia, ena sega ni lako mai o koya, ena mai volia. Vinaka vakalevu sara Alumeci, ni bula vinaka, na gauna ni Vakekeli. Ni bula vinaka tale marama naita. Qo tale mai Sigatoka. Vinaka. Au rogoca tiko na nodratou vakamacala na Sea Change. Eratou cavuta tiko na pledge. Au rogoca tale tiko na eratou pledge tiko na vanua dau caka kina na soqo na veitauni. Au dua noqu taro, bau tiko dua na ituvatuva me ra wavu kina veikorokoro na veibaravi kei Viti Levu. Me ra lako veitalanoa kina, me ra tale ga ra pledge ira na lewe ni koro. Baleta e so mada ga na veikorokoro volekati keitou qo i Nayawa. E sa dau tukuni mai vei keitou sa gauna ni kawakawa qo, me da lai dirika na vatu ni kawakawa. Ia na gauna sara ga tiko Batibasaga na gauna era mai vakasucu kina, e. Koya gona au kerekere tiko ke rawa ni tuvani e dua na ituvatuva. Me ra gole na veikorokoro na Sea Change vata kei Ratu Batibasaga. Me ra lai veitalanoa vata kei ira, me ra tale ga me ra pledge sara ga mai na koro. Baleta sa tiko tale ga nodra komiti ni qoliqoli, nodra yaubula. Koya beka ga ya, qo ga i Nayawa, marama naita, dou vakacegu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu turaga naita, ena vuku ni takitaki vakarautaki. Drau na qai sauma tiko na tikina oya, dua mada na noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Sa veikidavaki tale tiko ena noda gauna ni Vakekeli, vinaka vakalevu na nomuni duavata tiko mai ena gauna oqo. Ka sa dola tale tu ga na talevoni na 3220900 kei na 7732901. Dua na wekada sa tiko qo, ni sa bula vinaka, gauna ni Vakekeli. Ia, ni bula vinaka. O keitou vakarogota toka ga qo na veitalanoa e caka tiko. Baleta na noda vakatatabu, baleta na kawakawa vata na duna. E dua ga na ka au via tukuna vei kemuni. Dra vakasama vinaka qori. Ia, sa ra da mai pledge o kedra tu qo i vanua. Me da kakua ni kania. Ia na leqa e tiko qo eda sega ni vakasamataka. O keda eda sega ni rawa ni lako i waitui, me da kakua ni, me da laki tukuna vei Ratu ra kawakawa, kei Ratu ra donu, ni kakua ni kati mai ena wa ni siwa. Vinaka sara vakalevu. Ia, vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu na kauwai tiko mai. Drau sa rogoca toka na veiwekani na vakanananu e rua sa ciqomi tiko ena talevoni. Na liu mada ga vei Sea Change ena vuku ni itukutuku e rua sa vakadewataki toka mai ya. Vinaka, vei keda na vinakata tiko me da pledge vakoro. Keitou, dua na tukutuku marautaki dina vei keitou ya. Ni ra sa vinakata kevaka me ra pledge vakoro, e. Kevaka ni sa vinakata me pledge vakoro, ni qiri ga mai vei keitou, veitaratara vei keitou. Neitou naba ni talevoni na 3313151. 3313151. Kila na gauna qo keitou dau veitaratara tiko kei na koro ya mai Vitawa, e. O ratou ya, ratou a sa pledge tale ga ni ratou na vakatatabutaka. Vakoro. Io, vakoro. E sega ni ratou ga, e tiko tale na dua tale na koro tale mai Ra. Mai Barotu. E ratou a sa pledge tale ga ni ratou na caka vakoro, e. Vei kemuni na vinakata mo ni pledge mai, ya na ka rawa ni keitou cakava, keitou rawa ni lako ena nomuni koro kevaka ni gadreva. Se ka e tiko tale ga na naba ni talevoni ni rawa ni qiri ga mai ni pledge mai yadudua. Keitou dau tiko tale ga e dua neitou Digicel naba, rawa ni qiri ga mai kina. Vei ira tale ga na, vei koya tale ga na turaga ko tukuna tiko mai ya ni, cava qori? Ni da na, keda na sega ni lewa na nodra, e dina ya. Keda na sega ni lewa na nodra via kana mai kei na nodra sega ni via kati mai na noda wa ni siwa. Ia, meda kila ga ni, me vaka sa tukuna oti o Dreu, na gauna era dau, cava qori, dau vakasucu kina na kawakawa vata kei na donu, era dau qeleqele yani mai. O keda na taukei ni qoliqoli, keda kila vinaka sara ga na vanua era dau qeleqele yani kina. Kena ibalebale o keda meda na kua ni lako na vanua era qeleqele yani kina na gauna ni vakasucu, kevaka o na vinakata mera maroroi na gauna ni vakasucu. Kila ni kevaka o na lako i kea, era na sega ni tarovi ira me nodra kana. Baleta na gauna era sa qeleqele yani tu mai kina, era sa bukete tu, sa bibi tu beka na ketedra. Na ka ga sa lutu yani kina ni ra via kana tu, e sa dredre beka na nodra toso. Na ka ga sa na lutu yani kina, koya da lewe na lako na vanua ni nodra, vanua era dau vakasucu kina. Keda sa yavi tu ga na ika, e. Na levu ga ni ika da rawata mai. Koya na ka ga da rawa ni cakava ya. Tukuna vei keitou, stay away, e? Mai na vanua era dau qeleqele yani kina. Vinaka vakalevu sara Si Change, vinaka vakalevu Alumeci ena itukutuku oqori, dua na ka da sa tiko qo, ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Dua na kerekere vei keimami na tu qo e loma ni veigasau. Na cava na vakaviti ni pledge, mo drau cavuta tiko me rawa ni keimami kila, me keimami kila na bibi ni ka dou via tukuna tiko. Cavuta tiko mai na vosa vavalagi, keimami sa sega ni kila na kena ibalebale. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara, ni sa bula vinaka, gauna ni Vakekeli. Bula. Dua ga na vakasama. Kena sagai ga me maroroi na kawakawa kei na donu. Vakasavi ke dua na vakatatabu ni qoli. E vakasavi vica. Ko dau vakasucu kina na kawakawa. Vinaka vakalevu sara, au kila ni sa na ciqomi tiko na vula se na dede ni vakatatabu, me vaka sa vakaraitaki tiko mai ya. Vei kemudrau, rawa ni vakadewataki mada ga mai na itukutuku. Kila na gaunisala rawarawa beka se na kena vakavititaki na pledge sa i koya na yalayala. Kevaka ena donu vei kemuni na wekada, sa i koya na noda yalataki keda. Sea Change, Alumeci? Donu vinaka Nai. Ni vosoti au. Na pledge na noda yalayala. Na yalayala oqo e sega ni dua e vakavakarauwai kina, e? Na lomamu sara ga, ke na vinakata me na levu tu ga na kaukauwa kei na donu na noda dui qoliqoli. Keda na yalayala. Kila baleta ni sa toso tu ga na lewe ni vanua, sa sega ni vaka i liu me da dau lewe lailai tu ga na noda veikoro, da raica na noda veikoro, eda sa lelevu mai. Na noda, so na gauna na noda iqoliqoli sa sega beka ni veirauti na levu ni ika era tu kina kei na sasalu. Na ka ga eda rawa ni cakava ya, me da yalayala ga, baleta ni kevaka eda na qolivi ira tu ga na gone ni vakasucu, na ka ga sa na yaco ya, sa na lutu sobu tu ga na kedra iwiliwili. Kevaka o na laivi ira na loma ga ni va na vula, mai na vula June, Julai, Okosita kei na Seviteba, va wale ga na vula. Me ra vakasucu kina ira, baleta ira na gadreva wale ga me soli ga vei ira na galala, me ra vakasucu ga kina, me ra vakasucu oti ga ya, da qai qolivi ira, da volitaka na cava ga da via cakava, ya sa qai noda. Ena loma ni walu na vula. Na va wale ga na vula ya, me soli wale ga vei ira na galala me ra vakaluveni kina. Vinaka vakalevu sara. Na tabana ni qoliqoli ni vakadewataki tiko ya na va na vula ni vakatatabu. Mai vei ira na wekada era na vakarorogo tiko qo, mai na nomudou raica tale ga na kawakawa kei na gauna e vakatatabu kina qo. Kena ibalebale dou na tiko voli ga na vakatatabu ga ni June, Julai, Okosita, Seviteba. Rawa mada ni dua na kena veivakadeitaki. Io, naita, koya sa beka ga ya, keitou na tuvatuva ni tabana ni ministry vata kei na tabana ni matanitu levu, keitou vata kei qo na, vaka na Sea Change, ena O lava veitabana keitou cakacaka vata sa tu qo, me tiko ga ya, baleta ni me rawa ni vakamamadataki na kena qaravi na itavi. A tekivu oqo keitou a via nanuma, o, vakacava me sa vitu, walu na vula na vakatatabu. Ia, ke a via daumaka sara, but, ia keitou sa qai sega, me tou sa tekivu mada ga na va, baleta qo, koya na main, se na gauna bibi era vakaluvia kina vakauasivi na kawakawa. Na donu e na sivia toka na September, October, November, se vakaluvia tiko yani na donu. Vinaka vakalevu sara na vuku tiko ga ni tabana ni qoliqoli, ni o ni vakaraitaka toka qori na vakatatabu. Kena ibalebale qo se sega ni dua na ka e taurivaki vakalawa. Se da veitalanoa tiko ga me baleta ga na gauna ni nodra vakasucu. Au na qai lesu tale mada ena vakanananu ya, dua mada na cegu ena gauna ni Vakekeli. E vinaka vakalevu na nomuni duavata tiko mai ena gauna ni Vakekeli. Lesu tale mada ga ena vakanananu ka vakaraitaki tiko ya. Na kena vakalawataki se me rawa ni da kaya, sa o koya qo. Qai laurai e dua na kawakawa se donu e volitaki. Na cava ena qarava se na cava era na kaya na lewe ni vanua se sa tu na lawa e vauca. Rawa mada ga ni dua na kena itukutuku matata, naita? Na saka na ministry e sa vakarautaka sa tiko na draft regulation. Gauna qo sa dikevi saka tiko vakalawa vei ira na kenadau. Ena vakabibitaki sara ga na ituvatuva me sa na sega ni qolivi, vakatarai me qolivi na kawakawa kei na donu na vula ya, o matai ni siga ni June, yacova oti e va na vula na ika30 ni siga ni Sepiteba. Ni sa na vakabauta e tiko na voluntary commitment me qai tekivu na yabaki e lako mai, ia keitou sa bilibili saka tiko qo me sa rawa ni vakaio na matanitu levu me na bose yaco me rawa ni tekivu sara ga e dua na gauna lala ga qo within the next 2 to 3 months. Vinaka vakalevu sara. Au kila ni kevaka ena vakatovotovotaki na sasaga oqo, ni qai davo e dua na lawa ena yabaki ka tu mai, e sa rawa ni da na vakadeitaki keda ena vuku ni vakatatabu na sea change. Na cava nona rai, Almeida? Au kila ni me vaka sa tukuna oti, keitou marautaka ni rawa ni vakalawataki. Kila ni keitou dau veitaratara vakalevu vata kei ira na dauqoli. Levu na gauna era tukuna mai vei keitou, keitou na volitaka tiko ga. Vakavo ga ke sa biuta dua na lawa na matanitu, tukuna o ratou me ban taki se me vakatabui. Ya ga keitou na qai rawa ni, keitou na qai tarova kina na kena volitaki. Tukuna o ira baleta ni ra sa dau tarogi tale ga mai vakalevu vei ira na lewe ni vanua, e, se cava era volitaka tiko kina. Levu vei ira sa dau cudruvi sara vakalevu vei ira eso na dau lako yani me ra lai voli ika. Io. Cava kemudou volitaka tiko ga kina ika qo ni sa dodonu me tabu? Keitou sa dau vakamatatataka vei iratou, kila ni gauna qo se soli tiko na galala, e. Na gauna sa na vakalawataki na matanitu, sa na qai rawa ni, kila, sa na tabu kina na ya, kena ibalebale dou sa na sega ni rawa ni volitaka tu na ira. Ka qori keitou waraka tiko. Ke sa vakalawataka mai na matanitu, keitou na qai tarova keitou mai na kena volitaki. Vinaka vakalevu sara, vakavinavinaka tiko vei kemuni. Dolavi tiko na talevoni na 3220900 kei na 7732901. Vei kemuni na duavata mai na gauna ni Vakekeli, me vaka rau vulagi tiko na vakailesilesi mai na tabana ni qoliqoli kei na sea change, ena vuku tiko ga ni kena sagai me maroroi na veika bula tu wavoliti keda. Ni sa bula vinaka, gauna ni Vakekeli. Ni bula vinaka tale marama naita. Qo tale na yawa. Au taro mada ga vei Batibasaga. Ni vaka sa enforce taki mai na lawa ni kena vakatabui na kena qolivi na kawakawa kei na donu. E vakacava eratou na cakacaka vata kei iratou na ovisa ni qoliqoli era sa tu qo ena veikorokoro, ira na yadrava nodra dui qoliqoli? Au via taroga, ena tiko na kaukauwa vakalawa vei iratou na ovisa ni qoliqoli na veikorokoro? Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu sara na vakatataro tiko mai, naita. Vinaka Nai, e donu sa vinaka sara ga ya, baleta ni da sa na kovuti sara tu ga me soli tiko vei iratou na na dodonu na Fish Warden me ra na vaqaqacotaka na ituvatuva ya. Vinaka vakalevu sara. Kena ibalebale na noda veikoro, na noda veitikina era sa tiko ira na ovisa ni qoliqoli ena gauna oqo. Dua mada na kena veivakadeitaki. Au vakabauta ni dina saka ya na era tu vakarau na ovisa ni qoliqoli se na Fish Warden me ra na vaqaqacotaka na vakatatabu oqo. Vakabauta ni e vei keda tale ga oqo e dua na, e rawa ni tukuna beka vakaperitania, this is a cutting edge management strategy. Uasivi ni vakaivolatabu tale tu ga na vakatatabu oqo. Sega ni rawa ni sa vakarau vakaluvea na nomu tina ni bulumakau na macawa e lako mai, iko sa mokuta koso na siga nikua. E sa cala saka tu ga vakaivolatabu ya. Ena kau laivi kina na nona veivakalougatataki na Kalou levu oqo. Ko e lewa na veika kece ga na yakavi ni siga, na veika bula. Vinaka saka. So it is a cutting edge management strategy. Dodonu meda vakaio, meda vakayamenitaka. Vinaka saka. Vinaka vakalevu sara Isaac ena vuku ni veivakadeitaki mai na tabana ni qoliqoli, ena vuku tiko ga ni veika o sa vakamacala tiko kina. Dua tale wekada sa tiko qo, ni sa bula vinaka, gauna ni Vakekeli. Ia, ni sa bula vinaka. Au e dua na daununu liu. Au vakavinavinaka ni sa yaco tiko na program qo. Ke rui dra kerei ga na daununu, ke rui dra vakamuria mada ga. Baleta na veika qo ena yaga ga vei keda, sega tale ni na yaga vua e dua na matanitu tani, se na lai yaga vei China, se na lai yaga tale vei India. Da nanumi ira ga na noda kawa ga mai muri. Era kerei mada ga. Ke rawa ni rau dau vakatabutaka mada ga na kena ratou gadreva tiko na tabana ni qoliqoli. Mai na gauna ga era vakasucu kina. Vica wale ga na vula ena noda cakava tu, ena qai vica tale na vula na kena balavu na nodra qoliva. Mai na gauna e vakatabui kina. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na cau tiko mai, dua na itukutuku dina vakadewataki toka mai ya, Sea Change, na vuku tiko ga ni vakanananu e koto ya mai vua na wekadatou. Vinaka vakalevu. Kila ni kevaka da na raica na macia ni campaign qo, e yacana tiko na For Fiji. Na For Fiji ya e sega, e vakaibalebale tiko. Na kena ibalebale keitou dau tukuna, we are doing this for Fiji. E sega tale ni dua e caka tiko na campaign me baleti ira. Me baleti keda sara ga, baleta me na rawa ni levu tiko ga na keda ena veisiga ni mataka. Baleti keda na kei, vosoti au, vei keda na lewe ni vanua e Viti. Kila ni so na vanua ena noda veikorokoro, e ika vakaturaga vei ira. Kevaka sa yali na ika oqo, kena ibalebale na kena dau biu na vakatikitiki na ika oqo me baleti ira na turaga, sa na sega kevaka sa yali na ika oqo. Kena ikarua, ni dau vakayacora na noda soqo na iTaukei, eda dau kaya ni soqo vinaka. Kevaka e tiko kina e rua vei, kila, rua na ika oqo, e? Sa dua na soqo vinaka sara na nodratou soqo ya, baleta ni da raica kina na ika oqo. Kevaka sa na yali, e tiko tale ga ni noda ivakarau na iTaukei, e? Se na veika eda dau vakayacora. Vinaka vakalevu sara, ni bula vinaka, gauna ni Vakekeli. Ia, ni bula vinaka. Au vakabula tale tu ga vei na nodatou vulagi dokai. Au via vakuria ga na taro mai na yawa ya me baleta tiko ga na enforcement. Kena sa na vakalautaki qo, ena tiko na kena enforcement mai vei iratou na Ministry of Fisheries. Baleta na kena ripotetaki yani me ra kau ena veilewai o ira na qoli tiko qo, e, kevaka e vakalautaki. Baleta e levu na gauna e dau caka tu ga na lawa, sega tu na kena enforcement. E dua tale ga na ka qo me ra dau vakavulici vakavinaka o ira na itaukei ni qoliqoli. Ena kena vakasabosabotaki tiko na duva. Baleta na duva e lako yani, e vakamatea kece na ika. Vakabibi qori na kawakawa, na donu, na veika kece ga da saga tiko me da taqomaka. Kevaka e vakayagataki tiko na duva. Kena ikarua, se qai oti ga qo na nodra soqo na marama mai Suva. Na Women's Expo. Au a nanuma me a tiko kina eso na isoqosoqo vaqori, me a lai vakavulici ira na noda marama. Era lako kece mai na veiyasana oqo i Viti. Vinaka vakalevu sara, vakavinavinaka tiko vakalevu, sa toboki kedatou tale ga o gauna ena vuku ni veivakadeitaki oqo. Na itukutuku beka ga se naba ni talevoni ga me rawa vei ira na wekada era na qai qiri tiko mai vei kemudou na Sea Change ena veivakadeitaki, nomudou naba ni talevoni. Vinaka vakalevu vei keda na lewe i Viti, da vakarorogo tiko mai, neitou naba ga ni talevoni na 3313151. Vinaka vakalevu sara Lumeci, vinaka vakalevu Aisake Batibasaga, na ivukevuke ni director ena Ministry ni Qoliqoli. Sa na cava tale tiko ga na noda gauna oqo ni Vakekeli. Me yacova na noda gauna vata oqo ena macawa ka tu mai, ni kalougata saka tiko. Ni sa bula mada.